Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Sayibu Haydara Forum, ŋa moo bee tentu kabiriŋ nomba foloo fo nte kundi labaŋo, ŋa moo bee tentu, ŋa moo bee jayi, ŋa moo bee kontoŋ. A keta faamoo ti, bari a maŋ ke ɲinoo ti, komi bulumutoo keeɲaa le mu aniŋ mobayiloo te n bulu nuŋ, wo le ye a tinna. Yoo, ɲiŋ waatiŋ kono n naata mobayiloo soto. Ŋa moo bee tentu, ŋa moo bee jayi. Nte kayi n na diyaamoo forumoo kono, a maŋ siyaa baake, bari n selita kumoo le kaŋ forumoo kono, meŋ keta n bemba Dramé la kumakaŋo ti. Wo le ye a tinna n ko n te n dee noo la fo ŋa naa ŋa diyaamu ka a la kumoo jaabi. N bemba Dramé, n maŋ a loŋ fo France baŋ fo mintoo. N ko i ko UDP nkoolu, ali ye yamfa. Nte maŋ yamfa bii, n maŋ yamfa saama. I ye a loŋ misilimoo niŋ moo ye i daani, a ko i ko i ye yamfa, i ɲanta ka yamfa la. Bari n bemba, ite la ɲiŋ daaniroo, niŋ wo le be n kaafiriyandi la, n be kaafiriyaa la le. Ite la ɲiŋ kumakaŋo, n maŋ yamfa bii, n maŋ yamfa saama. Niŋ i ko UDP, i ye a bee le maa, i maŋ feŋ tu jee. N bemba, atolu ye Adama Barrow soto in a silver plate le. Atolu ye Adama Barrow, ali ye a soto in a silver plate le. Moolu ye tabiroo ke le fo i ye a tabi, i ye a baŋ, i ye a mondi, i ye a bo palaatoo kaŋ, ite naata doroŋ i ye i buloo kuu, i siita i be a domo kaŋ. Bari a be koleyaariŋ waatoo meŋ na, n bemba, nte nene maŋ ite too faŋo moyi. Adama Barrow, biriŋ UDP be a londi la, biriŋ i ko Adama, moo doolu faŋo ka ɲininkaaroo ke, UDP patiyo faŋo bee maŋ Adama loŋ. Executive-olu dammaa, kiliŋ kiliŋolu le ye Adama loŋ. Adama, biriŋ i ye a bondi, i ye a londi, pati diŋolu faŋo, fo niŋ a tara meŋ ye a loŋ de kabiriŋ nuŋ to, bari mennu maŋ Adama loŋ, i ka ɲininkaaroo ke le fo musoo le mu baŋ fo kewo le mu. I la Faransinkayaa, ntolu maŋ wo loŋ nuŋ jaŋ. Ntolu maŋ wo loŋ nuŋ. Biriŋ ŋa kinoo tabi fo a moota, ŋa a bondi in a silver plate, atolu naata. Bari miniŋ miniŋ tafal tafal, tooɲaa le ka baŋ, n bemba, meŋ sunkanta i la ite le ye a loŋ. Wallahi, meŋ sunkanta i la ite le ye a loŋ. Nte maŋ yamfa. N maŋ yamfa, n duŋ te yamfa la. Hani n bemba, ite ye malaayikoo le bambu i niŋ a naata ɲoyi nte koto, wallahi, niŋ n be kaafiriyaa la, n be kaafiriyaa la ite le la. Bari nte te yamfa la. N te yamfa la bii, n maŋ yamfa bii, n maŋ yamfa saama, nduŋ alikiyaama loo luŋo n niŋ ali se a bondi ɲoo to. Haa, bayiri n maŋ kuu ke ali la ali ye n tooɲee. Anduŋ wo to, wo koolaa n bataa baata ali ye ne. Haa, niŋ i ye a je ite bemba be a fo la Adama, Adama, ŋe, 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 Adama Barrow, fenke niŋ fenke. Wallahi, moolu le ye Adama ke Adama ti. Biriŋ n be Adama ke la Adama ti waatoo meŋ na, nte nene maŋ ite toomaa faŋo le too moyi UDP faŋo kono. I toomaa, n maŋ a fo ite faŋo de, ite toomaa. Nte nene maŋ wo moyi UDP kono. Bari, ali ŋa taa fo a dandulaa, meŋ sunkanta i la i maŋ wo fo. Wallahi, i baadiŋolu, wolu maŋ feŋ fo, n ko i meeta a kono le. I baadiŋolu, n maŋ politiki je meŋ koleyaata ɲiŋ politiki tambilaa ti. N maŋ naa i baadiŋolu maŋ a fo i ye foɲo wo time. Ɲiŋ presidential politikoo meŋ tambita teŋ. Politiki maŋ koleyaa wo ti, politiki maŋ dimi wo ti. Bari i baadiŋolu maŋ a fo i ye i dahaa wo la. Saayiŋ ne i be a fo la ko i ye i dahaa. Biriŋ president siita, fenkoolu siita, depitewolu siita fo last election. Fenkoo, ite n bemba faŋo, billahi wallahi tallahi, n be n na time le be sika ɲiŋ forum. Bari niŋ a tara nuŋ ŋa i la boxoo, n be i lijantee la le. Fo ŋa i la private number soto. N be meŋ send le, wo te ke la forum diyaamoo ti. Ali abaraka, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ali se ali hakoo boyindi n ɲe audio sani. N bemba la ɲiŋ kabiriŋ ŋa a moyi biyaa. N keta ɲaameŋ niŋ Ala dammaa le ye a loŋ. Meŋ ye ɲiŋ audio kii naŋ ɲiŋ forumoo kono naŋ. A audio sika kotenke, i ye a bondi naŋ daameŋ to, i ye a murundi n ɲe jee Dukare, ŋa i daani Ala ye aniŋ misilimeyaa kaŋ. Ŋa i daani wo le la de. I ye a sika, i ye a murundi wo forumoo kono, i ye a fo i ye ko nte maŋ yamfa, n maŋ UDP nkoolu taa loŋ, bari nte la UDP nka diiyaa, nte ka wo le, bayiri n maŋ i tooɲee. Sénégalais le meŋ naata Gambia, wo Sénégalais n ko wo le te register la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Over my dead body. A te ke la, anduŋ hani meŋ te wo ti, hani meŋ te wo ti, niŋ a keta jaŋ, n be niyo le la a la, nte le be ke la moo fulanjaŋo ti, foloo ti musoolu kono, meŋ be niyo la a la Adama Barrow la mansakundaa, i ye a loŋ i dalita a la le. A fanaŋ meŋ be a niyo la a la Gambia ye. Pour ate la wo kuwo te ke la, wo be ke la nte le ti. Ali ɲiŋ audio samba n ɲe, ali ye a dii n ɲe n bemba la. Ali ye a fo n ɲe n bemba ye ko nte ko, n maŋ yamfa nte taa la bii, n maŋ yamfa n taa la fo ila yawmi diini, nte maŋ yamfa. Bayiri janniŋ i ka kumoo labaŋo dadaa, kumoo foloo dulaa dadaa foloo, i ye a laa kuu. N bemba la audio kono a ko, ate maŋ banku moo je bankoo kaŋ jaŋ, meŋ si bankoo samba, UDP nte bankoo samba, UDP mu bankoo jawoo le ti. I ye naa muru i la kumoo, i be a soroŋ ne i ka naa a fo ko UDP, n be ali daani la hakoo la, ali ye ali hakoo, haa, kumoo maŋ diyaa. Kumoo maŋ diyaa, ite ka kumoo fo le. N ko ate faŋo ye a fo a la kumoo kono. Ite ka kumoo fo le. I be a bondi la i daa kono, ite le taa mu, bari niŋ i ye a fayi, i niŋ moolu bee le denta kumoo la. Ali a fo m be m baa ye ko nte ko, m maŋ yamfa fo ilaa yawmi diin. Haa, i ye ŋayiboo meŋ ke n na, ka n sika n na dimbaayaa koto, ka taa n landi banta la. M maŋ yamfa bii, m maŋ yamfa anduŋ ila, hani jumaa le jiita n na, m be m baa ye muŋ ne jindi naŋ, malaayikoo le jindi naŋ, a naata n daani, fo niŋ i ye ɲiŋ kiitiyoo bondi. Parce que m bataa baata Adama ye. Ŋa n semboo use a ye. Feŋ wo feŋ, nte niŋ n na fuwaareyaa ɲoo ɲaa, ŋa n na feŋo dundi Adama la kampeeɲoo kono. Woto niŋ wo moolu le siita bii, ko muŋ ne ye a tinna ite maŋ lee i kaŋ? I ye i bayindi, i ye i bayindi, i ye i bayindi, i ye i la dimbaa bayindi, i ye i bayindi, i ye i bayindi. Ite maŋ ke politicien ti. Wallahi niŋ boroo maŋ mee kooma tuulaa buka loo. M be m baa ŋa taa fo a dandulaa. Ite maŋ ɲaŋ na i dahaa la. Ntelu la moolu, kuu te jee, i maŋ meŋ ke ntelu la, bari wo maŋ a tinna ŋa n dahaa. N ko i ye Lansoŋ Konkee la kumoo moyi. N kotoomaa le mu Lansoŋ Konkee ti. Hani bii ntelu la family kono, bii le be siyaariŋ kunuŋ ti. N kotoomaa le Lansoŋ ko ti. M be m baa, i maŋ ɲaŋ na i dahaa la, ŋa taa fo a dandulaa. Meŋ baa ye diŋo wuluu, a si koyi, a sunkanta i la le. I ye a loŋ a be fa suruwaalu ko suba hee, tooga su naree neex, suba hee rek mu xeeñ. Tabiroo janniŋ i be a la diyaa loŋ na, niŋ a fajita doroŋ, i ka a loŋ ne ko ɲiŋ tabiroo be diyaa, seeroo le ka a yitandi i la ko ɲiŋ tabiroo be diyaa la. Liiroo le sutiyaata toŋo la. M be m baa, meŋ sunkanta i la ite le ye a loŋ. Meŋ sunkanta i la fo ite ko i ye i dahaa le, m be m baa ite le ye a loŋ. Bari billahi, m maŋ i la nomba loŋ directly, tambi m be audio send la i la private le faŋo, niŋ ŋa i la nomba soto nuŋ. M be a send la ite faŋo la private le. N te a ke la forumoo kono. Bari ŋa ali daani misilimoolu, niŋ meŋ ye m be m baa la fenkoo loŋ, ali ye a send n ye m be m baa la boxoo kono. Ali ye a send n ye, bayiri a ka a la forumoolu soroŋ ne. N te a soto noo la, bari m be a lijante la le. Fo m be m baa, m be ɲiŋ kumakaŋolu, m be forward la m be m baa ye ɲaameŋ. A ye sii a ye i lamoyi a la. Biriŋ ntolu be Adama bondi la dinkoo kono, ntolu maŋ ɲinnu doolu loŋ. M maŋ i je. Musu keebaa fasa faariŋolu mennu ye a loŋ ko Adama mamaɲolu, wo lelu ye Adama kuu fo a seneyaata. Fo Adama keta Adama ti. Fo wo labaŋ moolu ka a fo ko, muŋ na UDP-nkoolu ko i ye musoo le londi baŋ fo kewo le, muŋ na kewolu too mu Adama ti baŋ fo musoo loŋ? Wo tumoo ite m be m baa le, ntolu maŋ ite je m maŋ i loŋ. Nte maŋ taa tu i ye, anduŋ nte taa tu le, ite m be m baa Dramé. Meŋ ye ɲiŋ audio send naŋ jaŋ. Audio bota daameŋ, ŋa a murundi m be m baa kaŋ. M maŋ yamfa bii, m maŋ yamfa saama. Nte ye ŋayiboo meŋ ke Adama Barrow ye, ŋa tooroo meŋ ke, nte niŋ n na musuyaa ɲaa wo ɲaa, bari m maŋ sila kewo doo la ɲiŋ fiiloo kono. Nte niŋ n na musuyaa bee, nte maŋ sila ɲiŋ musu kewolu la fiiloo kono. A loota n ɲaa la le, a kurukuruta n ɲaa la le, a kurukaraa bee keta n kuŋo le kaŋ. Feŋ maŋ kumpa jee. Anduŋ kurukaraa jamaa bi jee, Ala le maŋ n kataa, niŋ Ala ye n kataa nuŋ, aniŋ moo ɲimmaalu la duwaa, aniŋ wolii ɲimmaalu la duwaa, aniŋ m bota moo kendoolu mennu bala, n na alifaalu la duwaa, wo le nte tanka Ala la masiiboo ma. Niŋ wo nte nuŋ, nte baloo banta. Biriŋ first regime fo bii, Allahu Taala maŋ soŋ, nte be wo dammaa le bulu, wo le maŋ nte baloo kataa. Bari niŋ wo ye nte baloo kataa nuŋ, ali ye kataa siifaa bee le mini n na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ali ko ali be nte la legacy tiɲaa la. Ali maŋ n na legacy tiɲaa noo. Nte niŋ Yaya Jammeh ye a waajaŋ ne. M maŋ muru kooma. Adama meŋ ye a loŋ ko nte le ye Adama kurukuru, ŋa a nominate, ŋa kampaaɲoo ke a ye, ŋa karitewo fayi a ye. M bataata a ye, suutoo niŋ tiloo, m borita a ye, m konkota a ye, m mindoota a ye. Wo Adama Barrow la moolu, wo lelu ko i ka nte muta, ka nte soroŋ. Ka nte soroŋ, bari Ala ko meŋ be kataa la, wo le ka kataa, bari meŋ te kataa la, wo buka kataa. Feere jawu te jee ali maŋ meŋ siti nte kamma jaŋ. Ali ye n sika, ali taata n dii mansa la, m maŋ fiŋ, m maŋ koyi, puru muŋ na, luntaŋo te register la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ali ye n arrest jaŋ, suutoo te jaŋ, a te jaŋ, talaŋ kiliŋ suutoo, nte musutoo. Ali ye n sika, ali taata n dii mansa la, ali ye n muta jee. Fo waatoo meŋ diyaata ali ye, niŋ Ala niŋ musilimi kendoolu, Ala niŋ UDP nteŋ, Ala niŋ Ousainou Darboe nteŋ. Aniŋ ɲiŋ musu keebaariŋolu, Bori Touré ɲolu, Alhaji Darboe ɲolu. M be moo bee tentu la, m be moo bee jayi la. UDP diŋo be daa wo daa, Alamaa Ala ye kayiroo ke. Bari m bemba Dramé, ite m bemba, m maŋ yamfa. Anduŋ n te yamfa la. Anduŋ alikiyaama looluŋ ŋo n niŋ ali si a bondi ɲoo to. Ŋa bataa meŋ ke ali ye, ŋa bataa meŋ ke ali ye, aniŋ alitolu naata Gambia diŋolu joo meŋ na, wallahi nte wo taa n te yamfa la. Haa. Biriŋ m be Adama Barrow londi la, ŋa a londi dimbaa kese wuleŋo le kono. Kidoo be niŋ munkoo be tii la waatoo meŋ na, ntolu ye Adama bondi wo dimbaa kesoo le kono, ka a bondi, ka a londi. Mennu ye Adama kuriyaa beŋ, wolu si Adama siinoo mama ti le. Wo lelu ye tewolu siti, ɲiŋ musu keebaariŋolu. Ka Adama buloo muta naŋ ka a dii Gambiyankoolu la. Bii Adama nana malloo, moolu niyolu faata Adama ye. A ye taa furewolu nooma dinkoo kono, a ye ite haka boyindi. Parce que wala hani a tara m bemba ye a hakoo le boyindi ko sii a ye muŋ ne ke. Nte wo maŋ yamfa, m maŋ yamfa, anduŋ n te yamfa la fo janniŋ duniyaa be baŋ na. Ali ye moolu toora bankoo kaŋ, ali ye moolu ŋayibe bankoo kaŋ, ali ye moolu toora, moolu be bii tooroo wo tooroo kono bii, a maŋ fo ite m bemba Dramé ko. A maŋ fo ite Mbemba Drammeh ko. Ali ye moolu ŋayibe, ali ye moolu la futuwolu baŋ. Ɲiŋ NPP, ali ye moolu la futuwolu baŋ, ali ye moolu faa, ali ye moolu toora, ali ye moolu ŋayibe. Hani beeyaŋolu mennu ye a loŋ ko beeyaŋolu le, wolu bee bulata ali la ŋayiboo kono. Sako hadamadiŋolu. Nte maŋ yamfa, n maŋ moolu loŋ de, bari nte taa to. Wallahi, Mbemba, nte maŋ yamfa. N maŋ yamfa, anduŋ alikiyaama looluŋo n niŋ ali si kiiti. Ŋa bataa niŋ tooroo niŋ ŋayiboo miŋ soto ali la ɲiŋ patiyo kono, aniŋ ɲiŋ Adama Barrow ye. Nte te yamfa la abadan, n te yamfa la. N te yamfa la, niŋ ŋa tara ite la ɲiŋ yamfoo, wo le ɲanta ka nte dundi arijana, woto n te duŋ na jee. Ite la ɲiŋ yamfa kumoo. Bayiri i la kuma foloo foloo, Mbemba. Kabiriŋ i be, i ko, i ye nendiroo ke le wo koolaa, i ye moo bulata moolu la le wo koolaa, i ka naa kuma labaŋo, i ka naa a fo ko, m be politikoo, m be UDP nkoolu, m be ali daani la, ali ye m baa la le, ali ye ke teŋ, ali ye ke teŋ, ali ye ali hakoo boyindi n ye. Ka a tara i ye tiɲaa doo, i la audio, i faŋo ye muru a kaŋ baŋ, Mbemba, i ye i lamoyi i la audio foloo dulaa la. Audio labaŋ dulaa nte maŋ wo moyi de. Audio teema i ye meŋ fo jee. UDP maŋ ke bankoo ti meŋ si ɲiŋ baŋ, UDP maŋ ke tooɲaa patiyo ti. I ye naa a muru kotenke i be i la kumoo soroŋ ne, i ka naa a fo ko, haa, m be moo bee haka daani la, UDP ali ali hakoo tu n ye, nte taa de, nte maŋ wo tu i ye.